P. Ama ina ba talifusö fefu, uŵa'ö ita ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso, ya'ahowu. Omuso dödöda, tola falukha ita ba gangerenua Basöbasö Dödö ba channel YouTube YKB Bali Nias. Fatua lö ubaso zi tobali angerenuada, ba talau mangandrö, ena'ö ya möna khöda wa'atuatua Eheha Ni'amoni'ö andrö, mangandrö ita. He Ama Lowalangima ba zorugo. Aboto ba dödöma wa lö saetu zinali wa'omasimö ba khöma. Lö tebulö wa'omasimö andrö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö, irugi ba zi mane inötö. Ba hiza ma'omasi ga mangerenusi daroma limö. Ba danga mato wa'aurima Tua Yesu, amalö khöma wa'abölö ba fa'atuatua. Ena'ö tola ma'osisi'ö daroma limö andrö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu mangandrö ga. Yaduhu. Si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba Zura Zinunö, faza 29. Ba si ya'ia ni'angerenusi ba da'ö, tesöndra ia ba Zura Zinunö, faza 29 ayati 7, imane taroma li Lowalangi. Ifazawili holahola galitö li Yehowa andrö. Si tobali tuhonia ya'ia da'ö ne hanuhanu so alitö. So sambua zahölihöli dödö si tola alua galitö moroi ba mbawa niha. Töi zahölihöli dödö da'a ya'ia da'ö fire breathing, ma hanuhanu so alitö. Famalua ya'ia da'ö mube'e bakha ba mbawa waniha sara'i ba galitö. Ba mutura'ö ia baero dania, na no mufohola galitö sahatö sibai ba mbawa. Sahölihöli dödö da'a abua sibai ba tola musiho. Na latölö waniha da'ö ba tola manö mate niha. Yehowa Lowalangida, lö alua ba mbawania holahola galitö si mane fire breathing. Ba Zura Zinunö 29 andre ifatunö Dawido hewisa wa'abölö li Yehowa andrö, samatö eu eresi, moduru danö si mate, ba fa'afökhö hulu mböhö si alawe. Famatunö Dawido andre manandrösa sibai ba ndraono Gizera'eli ba lala wa'auri sero ma'ökhö. No anehe ira boto lawuo ba boto haga si faofao khöra ba lala we'amöi ba Gana'ana. Si tobali danedane ba wanura ayati si 7 andre. I'onahia Dawido wanguma'ö wa boto haga andrö si faofao khö ndraono Gizera'eli andrö ba no soroi Lowalangi. Iforoma'ö Dawido wa mosumangenia Yehowa Lowalangi, ya'ita göi tola tafalua zi manö, börö me Lowalangi so alitö na muhede andrö zi lö tebulö faofao khöda ba lala döröwada fondrege zafökhö. Börö zi manö, hadia nasa zaombö dödöda? Ndrege da'ö khöda daroma li ba ifuli mangandrö ita. Saohagölö daroma limö sauri Tua Yesu, ba zi no mangerenusi ba zi mane inötö. Ba lö tebulö ba danga manö mato wa'aurima, amualagö ba wa'atuatua, wa te'e khöma Gehehamö andrö ni'amoni'ö, sanolo ya'aga ba wangosisi'ö taroma limö, irege lö mamalö, lö tebulö ndra'aga, mafowua ia ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso no mangandrö ga, yaduhu. Si manö si tobali angerenuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi taturiheni channel YouTube da'e, ta like, subscribe, ba tabagi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.